Lesson number 1, my country people talk say wetin? Listen, whether or not you accept, my country people, is a force to reckon with. Me, I dey agree. He's an enemy that is strong. So we get to be technical to what we deal with. We thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. My country people dem, today we dey talk about Anglophone marginalization inside Cameroon. The first thing na for define wetin be marginalization. Basically, marginalization na when you give preferential treatment for some people dem and then you deny opportunity for another people dem. So all man e want for be treated fairly. We want equal opportunities dem. But when you favour some one particular group of people and then you deny opportunity for the other group, that one dem dey call am say marginalization. All man e want for progress, all man e want for succeed in life, e want for do well in business or for go for school and for advance yi social, economic and political relevance. So all we, we want influence in our communities. Na why that wey for our communities dem we get wetin we dey call am say the elite. The elite na people dem wey dem don excel, wey dem be successful, wey dem get money, dem get title, dem get fame, and dem get influence in our communities dem. Make we look back now to the elites of our people dem since 1961, at the time wey our people dem be vote for join Cameroon for become one country. Wuna remember Pa John Ngu Foncha, S.T. Muna, N.N. Mbile, Pa E.M.L. Endeley, and of course, some other people dem dey wey na the elite for our Anglophone community, wey dem become elite not because of something wey dem do am, but because of their birthright. For example, if you comot na from royal family, like the Angwafo family for Bamenda or the Mukete family for Kumba, these ones dem na big big paramount chiefs dem wey dem get that name, dem get that fame, and dem get that wealth because say dem inherit am. I go come back for come talk about these elites dem in the past, the John Ngu Foncha, S.T. Muna dem, Endeley, Jua, and the rest. I go come talk about dem small time, but now make we look at the current elites wey we get am inside the Anglophone zone, and we examine how dem become successful, how dem manage for become the people dem wey dem be, very successful, very famous, very wealthy, despite wetin wey we Anglophones dey call am say marginalization. Make we examine a few of the Anglophone elites dem wey we know today. So we go start with the Prime Minister, the head of government, Chief Dr. Dion Ngute. And these people dem wey I go talk about dem, na people dem wey dem no inherit their influence. No be na because say their name e be na Foncha, Endeley, Mbile or Muna. No, these people dem work hard. Dem comot from humble beginnings and dem navigate the system, dem climb the ladder for their professions, dem go reach right at the very top. These kind people dem e fine when we study their backgrounds, we know their stories dem, so that we fit emulate am, so that we fit take their stories as examples dem for also succeed in the same system. We fit use their stories and their lives and the examples dem for also learn, for also navigate the system and for be successful just like them. So, Chief Dr. Dion Ngute e study na for Bilingual High School for Buea, and then e get a law degree from University of Yaoundé, and then e travel abroad for Queen Mary University of London, e get a master's degree, and then e get PhD for Warwick University inside the United Kingdom. By 1980, e decide for come back inside Cameroon for serve yi people dem, and e teach for University of Yaoundé. E become a professor, and then for 1991, dem appoint yi as the director of the Advanced School of Administration and Magistracy, wey dem call am say ENAM. And for 1997, President Paul Biya e appoint yi as the minister delegate to the Minister of External Relations in charge of the Commonwealth. And then after that, by March 2018, dem move yi send am for special duties for presidency, while wey Minister Felix Mbayu e take yi position as the minister delegate for external relations. And then for January 2019, the Prime Minister, His Excellency Chief Dr. Dion Ngute, e be appointed to lead the government. So na yi small biography that. So now we move on to Momo. We get Minister Acha Rose Ngwari Fomundam, wey e be na minister delegate at the presidency in charge of the Supreme State Audit for Cameroon. E be born in Momo Division, Batibo Subdivision. E study for Limbe for yi primary school and then get yi advanced level for Nkambe, and then e get admission for University of Yaoundé. E read law and then e enter ENAM. For ENAM, e study for become a magistrate and then e work yi way up the career ladder until e be appointed the minister in charge of Supreme State Audit. My country people dem, wuna bear with me. I know why I dey talk about all these people dem. I dey still come for come explain for wuna the marginalization wey e dey still come. Lesson number 1, my country people talk say wetin? Listen, whether or not you accept, my country people is a force to reckon with. Me, I dey agree. He's an enemy that is strong. We thank my country people for the wonderful job. Now, make we go ahead. Minister Felix Mbayu na pikin from Old Town Bamenda, and since March 2018, e be na the minister delegate to the Minister of External Relations in charge of the Commonwealth. So, as I don already talk, dem born yi for Mankon. E study for primary school Big Mankon, Sacred Heart College for Mankon, CAS Bambili, and then e read law for University of Yaoundé, and then after that e enter for IRIC. E write the concours, e pass, e enter IRIC, and e get a master's degree for international relations. E don hold plenty positions dem inside the Ministry of External Relations for Cameroon, including for Tokyo, Japan, and the United Nations, and e become Secretary General of the Ministry of External Relations, and then after that, dem appoint yi as the Minister Delegate to the Ministry of External Relations in charge of the Commonwealth. So na yi background that. E study, e enter IRIC, and then e serve yi country, e climb up the ladder, and then e become minister. Now we move on to Fako. We get Minister Nalova Lyonga. E study for QRC Okoyong for Mamfe. E get yi A levels for CAS Bambili. E go for University of Yaoundé, and then e study for Sheffield University for England here, and then e get yi PhD for America. E decide for come back for Cameroon for come serve yi people dem, and e become Vice Chancellor for University of Buea, and today e be na Minister of Secondary Education for Cameroon. Na yi small story that, the elites. Now for make am make wuna understand why I dey talk about the elites in the Anglophone zone, wuna listen for this video wey e comot from 2018, 2019. The Amba terrorist wey dey talk na Kingsley Ebong, wey e dey for United Kingdom for here. And e be dey control this gang of bandits inside Kupe Manenguba. At that time for 2018, dem be dey send a message to the elites of Kupe Manenguba, Minister Elong Paul Che and Elvis Ngolengole. Wuna listen. Especially for those who are in Kupe Manenguba and those so-called elites. Today, I am going to ban all of them to set their feet in Kupe Manenguba. As you come on board, please share this video. And then again, all the Anglophone elites, especially those from my own town, Kupe Manenguba. This, I'm taking it very personal. Very, very personal, because they have crossed the red line. The banning of all the elites, the so-called elites of Kupe Manenguba. Elong Paul, you no know me. Me and you will never ever meet. That I be the supreme commander for Bakossi One Touch. I go talk am again. These elites for Kupe Manenguba, wey wuna hear their names, I don read am out clearly. We fit forgive all, but e get two wey we no fit forgive am. Make wuna hear the names again. Elong Paul Che and Ngole Ngole Elvis. I talk say wetin? Elong Paul Che and Ngole Ngole Elvis. Na dem don stop all our development for Kupe Manenguba. Na dem take all youths for Kupe Manenguba their destinies, put am for their pocket. And I tell dem again say, wherever for Kupe Manenguba land wey dem put their feet, whether na their family member, their wives, or na whosoever wey concern dem, any dance wey we go dance, any song wey we go sing, dem go dance that dance. I repeat again, any song wey we go sing, dem go dance our dance. Yes, sir. If dem feel say dem strong, say dem bury their placenta as dem bury our own, make dem come. No be so? Yes, sir. No be so? Yes, sir. So wuna don hear from the Amba terrorists dem for 2018-19. That one na the general idea and the general impression wey the Anglophone civilian population dem be get am for 2018-19 at the peak of Ambazonia terrorism, the resentment against the elites of the Anglophone zone. Dem talk say na the elites e don take away their futures, their opportunities, dem marginalize dem. Now, my country people, e be very important. Na why that wey I come give wuna some of the biography and the background of these elites dem. Make we understand how dem become elites in the first place. Now, make we continue. Now we talk about Pa Fai Yengo Francis. All man know yi as Governor Fai Yengo Francis. Wuna know why? Na because e go for school and then e write concours, enter for ENAM, e study na administration, and then e get other plenty post dem. E climb up the career ladder from a small clerk to a divisional officer to the SDO and then to the governor. E don be na President Paul Biya yi governor, governor of the Central Region, governor of the Littoral Region, governor of the Northwest Region. During the time for 1997, when Ayaba Cho Lucas and Ebenezer Akwanga dem be bomb places dem for Bui, Momo and Mezam, Governor Fai Yengo Francis be be na the governor of Northwest at that time. And even during the Lake Nyos crisis, e be be na the SDO for Menchum. So e don see all, e don do all, e don serve the country sotey e go for retirement. And then when this Amba thing e kick off, President Paul Biya e bring yi out of retirement, appoint yi for head the Disarmament Commission. So na a small story that. That's how he became an elite. Now make we look at Pa Philemon Yang, the former Prime Minister of Cameroon and the current President of the United Nations General Assembly. Dem born yi for 1947 for Djikedjem, Oku, for Northwest Region, and then e study for University of Yaoundé. E enter ENAM as well. E get master's degree for international law from the University of Ottawa for Canada and master's in business administration from the Century University in the United States. And then from there, e become the Vice Minister of Territorial Administration under President Ahmadou Ahidjo for 1975, become Minister of Mines and Energy for 1979 till 1984 under President Ahmadou Ahidjo and President Paul Biya. So now for 1984, after President Paul Biya e come to power, dem appoint yi as the ambassador slash the High Commissioner to Canada, and e serve for that position for 20 years, from 1984 to 2004. From then now, e become Minister, Deputy Secretary General at the Presidency, and then from then now, dem appoint yi the Prime Minister. And then today, e be now na the President of the United Nations General Assembly. So na Pa Philemon Yang yi story that. E start from humble beginnings. We also get Minister Paul Tassong, wey dem born yi for Mongbi for Lebialem. E enter ENAM, write the concours, e pass, e enter ENAM, and then e study na tax inspection, and then for there e climb yi career ladder. Today, e dey work na under the Minister of Planning, the Minister of Economy, Regional Development and Planning, and e be in charge of planning under that ministry. We also get Minister Achery Kellou, wey na Secretary of State to the Minister of Basic Education. E study too for University of Yaoundé, and then for Leeds for United Kingdom, and then e go back for Cameroon for go helep for serve yi country and for save yi people dem. E become a professor for Cameroon, and then e climb the career ladder, and today e dey work for the Ministry of Basic Education. So we get plenty elites dem, from even Ayah Paul Abine, wey wuna fit go research yi story, how e enter for ENAM, e study magistracy, e climb the career ladder sotey reach right at the top, e become a Supreme Court justice. All of these people dem, dem no be inherit their influence. Dem work hard for achieve those ones dem. So we get plenty other elites dem wey I no get plenty time for talk about all man. Of course, wuna know Minister Paul Atanga Nji, wey e study business and then e be educated for Cameroon and France. E return home for serve yi people dem. E open businesses dem and financial institutions dem. E join politics and today e be na Minister of Territorial Administration. You also get people dem like Minister Fuh Calistus Gentry, wey e study, e go book, e become professor, e teach, and then comot for dey, e join politics. I believe say e become parliamentarian, and then after that, dem appoint yi, e dey work now na under the Minister of Mines. I think e be na Minister of Mines. So make we go back, go talk about the elites wey dey get their papa their name, wey dey inherit their influence, wey your name na Foncha, all man dey give you respect. Your name na Angwafo, your name na Mukete, you inherit something dem, okay? No mean na say na bad thing for get inheritance. Me too, I dey prepare things dem for leave am for my pikin, because inheritance fine. Some of we, we no be get the opportunity for inherit anything because our papa dem, dem no be be na the elites. But some people dem dey wey dem born dem with golden spoon, like the Munas, like the Angwafos, like the Fonchas, like the Endeley dem. So their pikin dem today, wuna go see am say dem dey run big, big, big companies dem inside Cameroon. For example, the general manager for Pamol, for CDC, University of Buea, Bamenda, all of those big, big places dem, you go find people dem like that wey dem get their names, dem get their influence, partly because of their papa their elitist position dem, because dem inherit certain level of influence, dem inherit certain degree of opportunities from their papa dem. What about the ordinary person like me, like Clovis, like Beltus, like No Pity, like Shina Rambo, like Lucifer, like the Amba boy dem wey dey for bush, the so-called General Dino, the so-called General Opopo, the so-called foolish man Five Star for Chomba, the so-called Alaji for Bafut, the so-called General Kata, the so-called General Popo, General Last Born, the ordinary pikin wey e no get yi own, e no get name, e no get fame, e no get influence, e no even get uncle, e no even get person wey fit send yi for school? How that kind pikin e fit climb through the career ladder, e go become an elite? How that kind pikin e fit challenge the system for reach the top? Na why that wey I start this presentation by telling wuna about people dem like Minister Paul Tassong, Minister Felix Mbayu, Pa Philemon Yang, Pa Fai Yengo Francis, Pa Joseph Dion Ngute. I start for tell wuna their background story, like Minister Nalova, like Minister Rose Acha Fomundam. I tell wuna their stories dem because I want make wuna know the same process wey dem use am for climb that career ladder for go be elite. Na that same procedure wey person like me, person like Beltus, Clovis, Kawa Yannick, and even the Amba boy dem for bush, dem fit use that same way. How dem achieve am? First thing, dem get education. Second thing, dem write concours dem. Dem enter, whether na for EMIA, for ENAM, for IRIC, and then from there, dem join the civil service and then dem climb the career ladder. Na so many of dem do am. Other one, dem do am through business, like Minister Paul Atanga Nji, like Minister Fuh Calistus. Dem go, dem become professors and dem enter, dem create businesses, dem get influence and dem create influence through their success for business, and then dem get opportunities, dem enter government and dem climb the career ladder and dem became elites. Dem become very successful. Me and you, we fit achieve exactly the same. We fit follow the same way wey all these people dem wey I comot for list their names dem. How dem become elites, how dem climb the career ladder, how dem succeeded against all the odds, how dem do am. I don explain am for wuna by telling wuna their backgrounds, how dem manage for navigate a system wey e no be be built for dem for succeed. Person like me, like the Kawa Yannick dem, how we too, we fit manage for achieve am. So before I be play wuna video wey e comot from Kupe Manenguba, wey the Amba terrorists dem be talk say Minister Elong Paul Che and Elvis Ngole Ngole dey take away their futures. Those pikin dem wey dem be carry guns, dem dey send stupid messages dem for those Anglophone elites for Kupe Manenguba. Wusai dem dey today? Dem don kill am, right? But wusai Minister Elvis Ngole Ngole and Elong Paul Che, wusai dem dey today? Dem still dey alive, right? Their pikin dem dey alive. Dem dey study. Dem dey enter ENAM. Dem dey enter IRIC. So the people dem wey dem dey complain about marginalization, na demself sef dem don then marginalize themselves and then instead give more opportunities dem to the people dem wey dem be claim say dem don take away their opportunities dem. I go give wuna more examples. Make we go now for Ngoketunjia. Wuna remember Mbashe Clement and Mbashe Sylvester, wey na so-called General No Pity, Field Marshal sef, Field Marshal No Pity. Dem be kidnap the Fon of Bambalang, Fon Shumetang. Dem hold yi for bush for 1.5 years. Today, that same Fon of Bambalang na the president of the Northwest Regional House of Chiefs and also the vice president of the Northwest Regional Assembly. E get more positions more influence, more powers. But wusai dem know Pity dey, dem don kill am. Wusai China Rambo dey, e don surrender, e dey for DDR center. So the people dem wey dem be claim say don take their opportunities, dem don instead get more opportunities. And as a traditional ruler, e no dey contest yi position with no man. And when the Fon of Bambalang e wan leave this world, e go hand over the title, the advantages, and the privilege of yi position to yi pikin dem. But wusai Mbashe Clement yi pikin dem dey today? Wusai China Rambo yi pikin dem dey today? So wuna see how we Anglophones dem, through our own stupidity and wickedness, we dey marginalize ourselves. We dey complain about something and then we dey do exactly that thing wey we dey complain about. We dey torture ourselves, kidnap ourselves, marginalize ourselves, and put ourselves in a worse situation than e be ever be. Now, make we enter inside Mezam. Senator Kemende Henry, wusai e dey today? Na so so Amba dey kill am, right? Now, Senator Regina Mundi, wetin happen? The ADF, Amba terrorists, under Ayaba Cho Lucas and Capo Daniel Ndong Emmanuel, dem kidnap Senator Regina Mundi, right? The terrorists dey collect ransom. Now, Senator Regina Mundi, wetin happen? E leave that position as senator? No. E still dey as senator. As a matter of fact, after the last senatorial election, e still retain yi position. E still be na senator inside the same Cameroon. E dey still enjoy the privileges and the advantages dem. So wetin wuna achieve am by that? But the people dem wey dem be kidnap Senator Regina Mundi, wusai dem dey? Wusai Efang dey today? We kill am, throway die body for public square. Marginalization completed. Make we enter for Ndian. Pa Chief Dr. Dion Ngute, the Amba terrorists for Ndian dey burn yi house for December 2018. By the 4th of January 2019, President Paul Biya e appoint yi as the Prime Minister, head of government of the Republic. Make I tell wuna something. That big house, palace wey e build am for yi village, for the position wey e dey for government today, e fit build another one every year. So wuna don take away yi advantage how? Yi pikin dem, dem dey dem abroad, dem dey for big schools dem, ENAM, IRIK, EMIA, dem dey do well. Tomorrow, na so so these elites, their pikin dem, dem go so so be elites. Dem go inherit privileges, inherit titles, dem go inherit advantages dem wey wuna shit no wipe lass inside village wey wuna go burn their houses dem. Wuna no go ever, ever attain that position. But if wuna be follow their example, go for school, maybe write concours, enter inside the service, maybe one day, one day, wuna too for climb the ladder, wuna reach as elite like dem. But today, wuna opportunities e no dey, and wuna probability say wuna go ever reach wusai wey prime minister or the senators or the mayors dem don reach, the probability na zero, because say wuna carry chaka from cry die guns, wuna go for bush, dem kumkumize wuna. Now, inside Momo, make we talk about Honorable Henry Francis. Dem go burn yi house for yi village. Wetin happen? Today, e no just be na Honorable Henry Francis, e be na Senator Henry Francis. E instead get promotion sef. So wetin wuna don achieve am? Yi pikin dem dey go school for Yaoundé. Yi pikin dem go enter ENAM, IRIK. Dem go climb their career ladder. Dem go become responsible people dem in the future. That title wey carry am, it comes with advantages, it comes with privilege. And e go use that advantage and the privilege for better the future for himself and yi pikin dem. Whereas you shit no wipe lass wey wuna dey vex with yi. Time wey e be dey go school, go learn, go for South Africa, go get education, come back for Cameroon for come serve the country, wusai you be dey? Wusai you be dey? You no be go school. As a matter of fact, time wey wuna carry that chaka from cry die guns, wuna go for bush, wetin be the first institution wey wuna attack am? Education for the Anglophone pikin dem. Wuna stop dem make dem no go for school. Wuna destroy their only way for climb that social and economic ladder, for climb for get positions of power inside government, inside society, for also get their own titles, for also get privileges and advantages. Wuna take those opportunities dem away from Anglophone pikin dem, and then wuna come begin cry about marginalization. So my message wey I bring am for wuna once again na say the marginalization wey wuna be cry about for 2018, 2017, it is nothing compared to the marginalization wey Anglophones dem go experience am in the next 10 or 20 years. Wuna go see something. We Anglophones dem, We don marginalize ourselves more than anything wey any person e for fit ever do am for we. Wuna go feel the consequences na only in about 10 or 20 years time. I promise wuna. At the beginning of this presentation, I be ask you a simple question. Make you ask yourself say, since 2017 till today, the marginalization of Anglophones, e don reduce or e don increase? Na the question that wey I be ask you. I hope say you don get the answer to that question. Now, make I explain some things for wuna. Since 2017, wetin don dey happen in the Anglophone zone to Anglophones, by Anglophones? Dem don stop wa pikin dem make dem no go for school. Dem don destroy schools, destroy pikin their lives. Dem don kill teachers, dem don kill school pikin dem, burn their exams and their certificates, burn their ID cards dem, burn down their schools with their attestations dem and the evidence of their certification inside those schools dem, burn their documents, burn anything wey dem for fit use am for enter inside the government, like for write concours for enter for ENAM, for write concours for enter for EMIA, for BI, for write concours for enter inside HERIC. Anglophone pikin dem dey be disadvantaged. Remember, marginalization, e mean say you dey give opportunity for one group of people dem and then deny the opportunity from another group. Now, Anglophone pikin dem, even the one dem wey dem be want for write ENAM, HERIC, and enter inside government services, dem no fit, even if dem be want for. Why? Because dem no get the qualifications, because dem be lie dem say UNESCO e go ban school year. Many pikin dem dey pull themselves out of schools willingly. Many papa dem go drag their pikin dem move am for school willingly, deliberately. This one na Anglophone marginalization against Anglophone. I mean say we Anglophones dem, we deny make wa pikin dem no go school, make dem no get the foundations in life wey dem need am for become the next generation of elites. Okay? We Anglophones dem talk say we want for sabotage the economy. We want for make our territory ungovernable. The pikin dem wey dem for dey for school dey learn for compete in the world with the Francophones dem, we carry chaka vum kradai guns, we give dem, we send dem for bush, dem go become shit no wipe lass generals dem, dem kill kill am. That one na the worst form of marginalization. Okay? I dey come. Now, pikin dem wey dem be even want for write the concours, wey dem against the odds, dem go study for Francophone zone, and then dem decide now dem get the certificate, and then against all the odds, dem wan go write the concours. Today, I mean, since 2017 till today, that pikin dem, dem get to go write the concours for Bafoussam or for Douala because dem no dey enter or write concours in the Anglophone zone. Why? Because Anglophones, dem don deny make their pikin dem no get that advantage. Dem take away the opportunities. Dem take away the rights of that pikin dem and the opportunities wey e for befall that pikin dem. Dem add additional burden for that pikin dem. Now the pikin dem dey go write exam for town wey dem no be familiar with, wey dem dey talk na language wey dem no be familiar with. Dem get to pay transport, dem get to pay accommodation, dem get to transact in French in order for write the same concours wey their friends dey write am. What are the chances say that pikin e go pass under those conditions? But na who e put the obstacles for that pikin in front, say make e no succeed for that concours, for enter ENAM, for enter HERIC, for enter EMIA, for enter inside government services? Na who stop yi? No be Francophone man, no be Cameroon government, no be President Paul Biya, na Anglophones dey do that to Anglophone pikin dem. Also, the pikin dem wey dem for dey for school, many of dem today, dem don become premature mothers. Dem get unwanted pregnancies, and unwanted pregnancies dem dey bring about unwanted pikin dem wey dem no get papa, dem no get mami. Wetin be the future for the Anglophone pikin dem wey dem be na unwanted pikin dem today? Dem go become a burden, a problem to the society. Just give dem 18 years from today, when dem become adults, without education, without culture, without a foundation, without an ability to earn a living. What are they going to become? Thieves. Dem no get choice. and they will become a burden to the Anglophone community. Marginalization. Na who cause am? No be Francophone man.